Jesucristo te ama a ti. Cuando estaba yo perdido, mi Jesús salvó a mí. Da poder al desmayado, por los montes le guiará. Agua encuentra en el desierto, y en las noches luz le da. Sí, yo sé, sí, yo sé que la sangre de Jesús es eficaz, que Jesús con su sangre limpia al pecador más vil y paz le da. Cuando vienen tentaciones, de tu lado Cristo está. Al lugar seguro guía, y en las pruebas gracias da. Sí, yo sé, sí, yo sé que la sangre de Jesús es eficaz, que Jesús con su sangre limpia al pecador más vil y paz le da. Te guiará hasta que llegares a la celestial ciudad, donde eterna vida y dicha gozarás por su bondad. De dredde Stoop haundelt sikj om mol een bät dolla daut gaunze Dinkj bekjikjen. De ieeschte haud wie von wäa wie wieren, wäa wie sent. Tweede, dolla en daut wie kjennen nich auleen, wie brucken Gott. Un dise dredde, woa wie een bät en Eenzelheiten aungonen, waut wie beläwen hia opp dise Welt, jo. Dit sajcht hia en dise dredde Stoop, wie haben noch met Generationenprobleme to doonen, jo. Ooda wie wellen kjikjen, waut sent Generationenprobleme? Wie kjennen sajen, et sent fleeschelje Woakjen. Un doa woa wie ons vondoag een kjlien bät, un wie wellen twee Themas haben. Ieeschtens, waut wie seenen, waut passieren deit aun ons, nich bloos utalich, oba aun ons, nich bloos aun aundre Menschen. Un dan daut näakjste, woa wie kjikjen, de Solution, de Heilunk, de Radunk fa daut. Un ekj docht, ekj wudd een poa Bilda hia wada rutbrinjen, waut ekj see, waut passieren deit aun ons Menschen. Un wan wie räden von generational problems ooda Generationenprobleme, some nanen daut Sind, waut wie kjennen sajen, waut wie maunchmol soo seenen, es wan dee hinjaraun komen doonen, von de Grootelren no Elren no Kjinja. Un wie nanen daut välmol soo staut. Un oba ekj wudd jleichen vondoag een kjlien bät deepa nenn to gonen aun Gott sien Wuat, waut daut lieren deit von daut. Wie weeten daut, wan wie wellen dän Teufel studieren, de Probleme studieren, dan woa wie väl Dinja finjen, wiels de Teufel haft eene sea groote Macht, oba nich soone groote aus Gott haft. Un wiels de Teufel soone groote Macht haft, es välmol kjikj wie doa no dee dolla aus wie no Gott siene doonen. Un daut es uk, wuarom väl Menschen von soone Dinja räden. Wie jleichen to kjikjen, wua komen onse Trubbels häa. Un wan wie räden von Generation Sind, wie finjen Hesekiel waut doavon, wie finjen 1. Mose waut doavon. Ekj woa de Varsch nich aula äwagonen, oba ekj woa sajen, wua daut es, Hesekiel 18, Varsch 4, doa rät et von daut dee Seel, waut doa sindjen deit, woat motten stoawen. Soo, hia hia wie fuaz aul een Varsch, wua daut kloa es, daut de Persoon, waut aun Sind läft, dee woat motten Rechenschoft jäwen fa siene Sind. Un doa sent mea Varsch, 18 Varsch 20. Dee Seel, waut doa sindicht, woat motten stoawen. Un doa wieda, en daut selwje Varsch, en 21 uk wieda, doa sajcht et, de Sän woat nich wäajen däm Voda siene Sind stoawen. Un de Voda woat nich wäajen däm Sän siene Sind stoawen. Soo, dit sent bloos een kort Enjstje, un wie finjen väl mea Varsch en de Bibel von dit. Oba dit sent een poa, waut ekj well rutbrinjen, daut wie kloa moaken doonen, wan wie von Generation Sind räden, daut jieda Mensch waut veauntwuatlich woat, jo? Dee es veauntwuatlich fa siene Sind. Un oba doch, wan wie een kjlien bät kjikjen, ekj jleew, wan wie aun dise Probleme denkjen, dan well wie een Wajch kjikjen. Wie kjennen trigjkjikjen, oba wie wellen verop kjikjen, jo? Un aula dän Wajch denkjen, waut daut deit, waut ekj vondoag doo to miene Kjinja. Un dit es soo krakjt waut wie seenen, äwa un äwa, un even waut jeworden es uk. Wie kjennen trigjkjikjen waut onse Elren jedonen haben, ooda dien Voda jedonen haft, ooda Mam jedonen haft. Un daut daut een grooten Unjascheet moakt en ons Läwen, waut doa jepassieet es. Daut seenen wie. Un daut kjenn wie uk nich sajen, daut es nich soo, daut doa nich Generationen Sind sent. Oba waut Trubbel es von ons, wan wie doa nonkjikjen doonen, daut wie dan mau eemol wellen daut doa hanschuwen. Ekj kaun je uk nich aundasch sennen, wiels ekj hab nich bäta jelieet. Ekj weet nich bäta, wiels onse Elren haben ons nich no School jeschekjt. Dan kjenn wie emma wada de Entschuldijunk nämen, trigjwiesen. Un dit es wua ekj wudd vondoag jlikj een kjlien bät von to räden, daut ekj jleew, wan wie daut doonen, dan ran wie bloos noch en een Trubbel nenn. Daut halpt ons nuscht. Soo, wie haben en Hebräa en Varsch 12, Varsch 15. Well ekj hia uk noch biedoonen, doa sajcht et: "Vesiemt nich de Jnod Gottes, daut nich woat ne bettre Wartel oppwausen un Onfräd jäwen un doaderch väle Menschen vefieet woaren." Soo, un dit es waut ekj daut tweede Thema well haben, daut, waut es de solution? Oba daut ieeschte well ekj een kjlien bät mea doavon räden, waut wie finjen doonen mank Menschen, un daut wie daut een bät dolla bekjikjen. Wie haben sea väl Aunjewanheiten metjenomen. Wie haben sea väl jelieet, junk. Un daut es nich aula goot, waut wie jelieet haben. Un daut es uk nich aula goot, waut wie ons aunjewant haben. Un wua kjemt daut häa, daut et nich goot es? Ekj jleew, daut halpt mea, wan wie ons selfst priefen doonen, waut et es, waut ekj hab oppjenomen, aus waut et es, waut see mie haben wullt lieren. Wiels ekj jleew noch emma, daut ons gaunzet Mennonitentum, de mieeschte Elren, dee haben wullt äare Kjinja goot lieren. Oba väle von ons Elren haben nich een Vestentnis jehaut von woo to lieren, jo. Wie sent en Jewanheiten aunjekomen, wie sent en Traditionen aunjekomen, wie sent en väl veschiedenste Aunjewanheiten aunjekomen, wua wie faust sent jeworden, un en dee Aunjewanheiten woa wie noch daut baste vesäkjen to doonen. Soo, dit es waut wie moakjen doonen. Un en veschiedenste Sorten Räden waut wie haben, veschiedenste Sorten Opptrakjunk waut wie haben. Un ekj kunn väl oppnanen, ekj jleew, jie kjennen aule june ieejne selfst priefen. Oba ekj hab een Biespel, Ekj jleew, wie wudden rein aula kloa haben, daut Schnaps drinkjen ooda Bia drinkjen es nich goot. Un denkjen doa veleicht nich aun, daut Bia jesunda es aus Coke. Okay, nu kaun ekj uk aul sajen, Danny Pana lieet Bia drinkjen, wiels daut es bäta aus Coke drinkjen. Waut ekj hia rutbrinjen well es, waut hab wie oppjenomen von dit? Un dit aus een Biespel nämen, miene Elren hauden emma Schnaps em Schaup. Un wie hauden eene lange Tiet, waut wie befriet wieren, hauden wie uk. Oba nu hab wie nich mea. Wuarom nich? Ekj wia daut soo jewant, wie hauden daut. Onse Kjinja sent jewant, wie hauden nich. Soo, un dit well ekj bloos toom Biespel brinjen. Aus daut nu goot ooda schlajcht es, daut woa wie besied loten, oba wie doonen mau eemol endren aun dee Dinj, un es daut aulewäajen no de Bätanis jeendat? Daut es, waut ekj well aun oppwakjen. Well, ekj wudd sajen, aus ekj ieescht sach, waut Bia un Schnaps deed mank ons Mennoniten, un waut daut von Bilt gauf, dan mau eemol wia mie daut onjemaklich bie ons em Hus. Es et nu onjesunt aus ieescht? Nä, hab nuscht jeendat. Un daut es een Dinkj. Soo kjenn wie räden von onse Kjoakjtraditionen, waut wie haben. Wie haben sea väl goode Dinja jelieet. Toom Biespel, wie haben Sinjstunden, wie haben Bibelstunden, wie haben Sindachschoolklaussen, wie haben aulahaunt veschiedenste Jugendtoopkomnisse, Ehe-Seminars un weet nich waut aula, ekj hab oppjenomen, daut doo wie aula. Hab wie aula fein oppjelieet, jo. Ekj jleew, et es goot. Oba see wie, waut passieren deit? Well, wie kjennen sajen, doa passieet waut Goodet. Väle Menschen woaren bekjieet. Oba weet jie waut daut deit? Aun väle von ons Menschen, daut jeft ons een sea maklijet Bad. Wie jleichen no eene Kjoakj to foaren, wua daut aula fein es. Wie jleichen no soone Kjoakj to foaren, wua om de Jugend jekjemmat woat, wua om de Kjinja jekjemmat woat, wua dee von kjlien opp aun jelieet woat, wua wie Sinjstunden haben, wua wie Jebädstunden haben, wua wie Bibelstunden haben, wua wie Kjoakj haben, wua wie aul dise Dinja haben. Un doa met Famielje toop sennen, doa wan wie ons aun, daut jeit ons scheen. Soo, dit sent goode Dinja. Danken, bäden, sinjen, Morjenaundacht haben, waut emma jie aula wellen oppnämen, Jebädstund doa tus em Heim. Aul dise Dinja sent sea wieetvoll. Waut ekj well rutbrinjen es, von Generation to Generation jeft daut met eemol een sea maklijet Bad, jo, comfort zone, saj wie opp Enjlisch. Eene maklije Städ, enne Jemeent to sennen. Wie wellen onbedinjt enne Jemeent sennen. Un nich mol bloos fa daut, dan wan wäa stoaft, dan hab wie eene Jemeent. Wie haben de Prädjasch, dee komen sinjen, dee komen bäden, dee woaren aufjedankt, doa woat aules waut jedonen, daut see maklich enne Kjoakj sent, es aules foadich. Moak ons noch een Doodenhus un moak ons eene groote Kjoakj. Un wie stalen doa Aircondition aun un wie stalen aules trajcht, daut et sea scheen jeit. Weet jie, doa sent noch mea Dinja, waut doa aunkomen. Un ekj well uk soms soone Dinja rutbrinjen, daut wie mol een bät daut Gaunze seenen, woo väl von dee Dinja, waut du un ekj doonen vondoag dän Dach, daut wie doawäajen, wiels wie haben daut soo staut. Ekj wudd jleichen eene Sach to sajen, waut jie priefen kjennen, fa junt selfst. Jleew jie, daut een Kjint Gottes kaun sikj aunwanen, een Christ to sennen? Jeit daut? Ekj fa mie wudd sajen, nä. Nu doot jie wellich denkjen doaräwa. Oba ekj jleew, wan ekj de Bibel läsen doo, daut wie aule Morjen niee Jnod haben. Un soo aus en Efeesa 4 sajcht, daut wie sellen ons äwen aun dise Eenichkjeit, doa haud ekj väl mol von. Un daut niee Bunt, wua Gott sajcht, hee woat sien ieejnet Jesaz en ons Hoat nenschriewen. Un wie woaren siene Kjinja sennen un hee woat ons Gott sennen. Dan sitt mie soo, tja, wie ons kjeen goodet Dinkj aunwanen un läwen doabennen. Wie brucken aule Dach ne niee Stemm von Gott to haben en ons Läwen. Jiedet Mol, wan wie bäden, dan doo wie soo bäden, aus wie noch nich ea haben, ooda soont bäden, aus wie noch nich ea haben, wiels dit es een niea Dach. Soo, dit es kort jesajcht, waut ekj well oppwakjen äwa Aunjewanheiten, Traditionen, Räajlen, Ordnungen. Un weet jie, ekj lia junt nich auf von Ordnungen. Jieda Kjoakj un jieda Mensch jleicht Ordnungen. Ons es et even onjemaklich, daut soo weinich Ordnungen en onse government sent, wan doa mol een bät striktere Räajlen wieren, jo? Un soo es et uk en de Kjoakj. Manch eena wudd sajen, wan wie mol wisten, woo wie daut wullen haben. Oba daut Läwen en Christus, daut es deepa. Soo, nu well ekj een kjlien bät äwagonen no waut ekj jleew, waut passieren deit. Un ekj hab aun de Waunt een Bilt jemolt. Ooda waut aunjeschräwen, hia mol een bät kjikjen. Mie sitt soo, wie haben väle Menschen, waut aun Weedoag läwen. Un wan ekj denkj aun, woo wie met Menschen schaufen doonen, dan wudd ekj sajen, hia Weedoag, daut es noch nich onbedinjt ne Sind. Un wie kjrieen Angst, daut es uk nich onbedinjt ne Sind. Un wie vesieekjen ons to kontrollen aun de Angst un Weedoag, es uk noch nich onbedinjt ne Sind. Un ons deit sea leicht waut wee, daut et Schmerz noch hecha woat, es uk nich onbedinjt ne Sind. Oba daut jeit soo sacht, Stoop fa Stoop, Läaja aun Läaja, Beleidjunk, dan kom wie aul sea en de Bettanis nenn un en Onwoarheit nenn. Wie läwen een Läwen, waut nich von Hoaten de Woarheit es. Un soo jeit daut Läaja, wie woaren vegrunzt un doll, un daut Ziel von doa bowen bat hia unjen jeit to de Sind. Un dan, wan wie bie de Sind sent, dan sent wie sea drock aum Kjamfen. Dan fight wie jäajen Sind. Ekj well nich doll woaren, ekj well nich domm sennen, ekj well nich stälen, ekj well nich läajen, aul daut fight ekj jäajen. Soo, wie räden een bät von Generationssinde. Un junt woat dit veleicht framd sennen, wan ekj hia von Generationssinde räd, oba ekj well dit vejlikjen met daut. Waut wie et ieeschte kjrieen, es Weedoag. Un ekj well junt noch een Bilt wiesen, waut ekj finj mank Menschen, waut Weedoag jeft. Huage Erwartungen. Soo, nu kjenn wie trigjkjikjen, wie kjennen raufkjikjen, verop kjikjen, nich? Ekj kaun von mie no miene Elren kjikjen, ekj kaun von mie no miene Kjinja kjikjen. Un waut ekj leewa well haben, waut jie sellen doonen, es kjikjt mol aus Vodasch un aus Moms, waut jie doonen to june Kjinja. Soo, waut passieet, wan wie huage Erwartungen, high expectations, väl velangen von de Kjinja? Un eena hieet aulahaunt, säd bie dise Tiet, een Voda säd mol to mie, hee deed siene Junges emma veamol soo väl oppjäwen aus dee doonen kunnen. Wiels väl wieren see aulemol, wan see dan een Viedel deeden, hauden see krakjt daut jedonen, waut hee wull haben. Soo, en aundre Wieed, dree Viedel Poat vesieekjen met Schult oppläajen, dee to motten weeten, jo? Gaunz jescheit schuldich feelen moaken. Dan woat et schaufen. Doa komen mea Dinja met aun. Daut kjemt soon Dinkj aun aus een Kjint strofen, toom Angst moaken fa onjehuarsom sennen. Wie moaken daut Kjint Angst, onjehuarsom to sennen. Wie moaken daut Kjint Angst, nich aun siene Jeboten to hoolen. Wan wie de Bibel studieren, waut Angst es, dan wudden wie niemols wellen ons Kjint Angst moaken, wiels Angst schauft nich met Leew toop. Soo, en aundre Wieed, wan wie huage Erwartungen haben un moaken daut Kjint Angst fa ontru sennen, onjehuarsom sennen, dan joagen wie daut Kjint de Leew rut. Dan es daut nich jemotiveet von Leew, dan es daut jemotiveet von Angst. Dan fangt daut ut Angst fa ons to deenen, ut Angst fa ons to schaufen, ut Angst ons jehuarsom to sennen, enne Städ ut Leew. Dit kjemt unja huage Erwartungen. Un waut passieet? Seelisch lieden dee aun krakjt dit, waut ekj doa hab. Ieeschtens Weedoag, Jieda Kjint, jieda Mensch, nich mol bloos Menschen, ekj meen Kjinja, Menschen es daut onjemaklich, wan huage Erwartungen woat jedonen. Soo es daut, wan jie to mie woaren väl velangen von mie, dan woat mie angst. Wan jie mea velangen aus ekj doonen kaun, dan woat mie angst. Wiels woo woa ekj erreichen kjennen? Un dit es eene Enstalunk, waut passieet. Un wan ekj ieescht de Weedoag hab, waut mie wee deit, dan kjrie ekj Angst. Un waut passieet dan? Dan vesäkj ekj en Selfstkontroll to haben, to mie wäaren von Angst. Un ekj weet, soone Menschen, dee lieren sikj läajen. Wan de Elren, de Mama ooda de Papa, äa waut sajen deit, ooda dee komen no Hus, ooda waut emma daut es, dan haft daut Kjint aul een Plon reed, waut et woat sajen to Papa, om daut daut nich woat doll sennen. Wiels daut deit wee, wan hee wada schricht. Un mie es angst, hee woat wada. Un dan plont hee sikj waut trajcht. Un ekj weet, eena, dee säd to mie, hee haud sikj soo aunjewant, to Papa läajen, daut nu wiels hee befriet wia, nu kunn hee nich aundasch aus to siene Fru läajen. Hee must sikj emma, wan irjentwaut wia jeworden, waut hee wist, daut wia nich soo aus siene Fru daut wull haben, dan plond hee sikj aul ut, waut to sajen, waut nich Woarheit wia. Hee säd välmol daut, waut hee säd, waut nich Woarheit wia, daut wia krakjt soo schädlich, aus wan hee de Woarheit wudd sajen, oba hee haud sikj daut soo jelieet, soo schwind aus hee een Schultjefeel kjrieech, dan luach hee. Un daut es waut passieet, daut es de Selfstkontroll, dee, ekj nan de faulsche Deemoot. Un noch eena, waut daut seelisch deit, es, wie vesäkjen een Jemak to kjrieen aun de Weedoag. Waut meent daut? Wie vesäkjen ons to betäuben. Soo wan irjentwaut schwoaret es, dan sieekj wie something, wua wie ons vejäten kjennen. Some Menschen, dee haben een Switch, dee switchen bloos auf. Un ekj haud mol eene Persoon soo aus daut en ons Office. Wia mie sea interessaunt, wia een sea feina Jung, dee wia aulewäajen behelplich un kunn von aules vetalen. Un dan, aus ekj däm en de Office nenkjrieen deed, dan kunn ekj nich een Wuat rutkjrieen ut däm. Ekj fruach däm waut, un dee kjikjt mie bloos aun. Un dan fruach ekj am wada, un hee bleef bloos bie mie kjikjen. Un ekj wist nich, sull ekj nu nom Dokta foaren, waut es jeworden? Haft hee nu een Schlach jekjräajen? Dee switcht bloos auf. Dan mau eemol fruach ekj am gaunz schrakjlich: "Waut es die? Kaust du nich waut sajen?" Duck hee dan met mienen Kopp. Jo, hee kunn. Un dan fruach ekj wada: "Feelst du nich schlajcht? Best du krank?" Duck hee dan met mienen Kopp. Un weet jie waut? Hee wia soo jewant. Un weet jie waut ekj dan deed? Dan deed ekj buten. Dan aus ekj buten enne Oabeit wia, dan jinkj ekj met am toop un funk ekj aun to vetalen, waut hee tus beläft haud, woo am daut schaufen jinkj un woo hee no School jegonen haud. Funk ekj bloos mol aun, am uttofroagen, uttofroagen, un fruach am mea, un dan wort ekj mau eemol en, waut passieet wia. Wan Papa am haud wua han jeroopt, dan wist hee, nu meent hee mienen Homa. Un waut hee deed, hee switcht bloos auf. Un dan schrieech Papa un schrieech Papa, un hee saut doa, bat de Tiet aufjerant wia. Dan säd Papa: "Go, fula Burra. Kaun nich aunfangen met die." Dan wia hee derch. Un dit es een Dinkj, waut wie moakjen dan. Dee switchen bloos auf. Daut kjemt von huage Erwartungen. Waut es jeistlich, waut met dee passieet? Dee woaren doll. Kjinja woaren doll. Un sent selfst, äwa däm see beides, fangen aun, Boss to spälen, fangen aun to kontrollen un schrieen. Wia mol bie eene Lied, wia mie sea interessaunt, dee haud, ekj jleew, een Stekj sas Junges noch tus. Von soone Nate, gaunz bat kjlien. Schauft met däm Maun toop. Un de ieeschte wia Martin, jo. Un dan sajcht de Voda: "Martin, go hol mol dän Schlätel. Johan, go hol du. Jakob, go du. Bernd, go du. Isaak, go du." Dan wia daut velenjd. Dan must de Kjliena gonen dän Schlätel holen. Dan mau eemol sajcht de Voda wada: "Martin, hast du dän Schlätel hia? Isaak, wua es de Schlätel?" Weet jie, waut daut wia? Bloos een gaunze Striep es daut. Huage Erwartungen. Daut es waut passieren deit doavon. Soo, waut plaunt wie aun? Wie woaren daut gaunze mol een bät bekjikjen. Un weet jie, ekj sie selfst een Mensch, waut met waut to doonen haft jehaut. Ekj sie selfst een Mensch, waut huage Erwartungen haud. Un wan ekj doaraun denkj, dan sie ekj soo dankboa, daut doa Heelunk es. Daut wie nich derwen unja de huage Erwartungen kaputt gonen. Soo, waut es de Heelunk fa dit? Näakjste, woa wie gonen aun werkjlich Heelunk sieekjen fa dit. Un dit es waut ekj aul säd, Hebräa 12, Varsch 15, doa sajcht et: "Vesiem nich de Jnod, daut nich ne bettre Wartel oppwausst." Soo, ekj wudd sajen, fa junt aula, de Help es bie daut ieeschte Wuat, de Jnod brucken, waut Gott jejäft haft. Doa, wua mie daut Weedoag jäwen deit, doa es, wua ekj Jnod brucken well. Un wan daut es, besondasch wie waut ella sent, wan wie een Probleem haben met eent von dee Wieed, dan got trigj, wiels gaunz de mieeschte Probleme en ons Läwen haft met Weedoag to doonen. Ons deit daut em Hoat wee, waut je passieet es, un ekj moak Entscheidungen no daut. Un sea väl Menschen, dee sent en Angst jedräwen. Un ekj moakj daut, wan ekj met Menschen schauf, daut daut sea väl daut selwje Gott jäajenäwa doonen. Dee erkjanen Gott nich aus een leewa Voda. Dee erkjanen däm aus een strenja Gott, waut sea hoat jäajen Sind es, wiels see sent soo daut jelieet. Papa, daut wia soona, waut niemols frintlich un schaftich un spossich wia. Wan wie däm hauden, daut meent emma bang, bang. Daut es waut et meent. Un wiels wie daut jelieet haben, nu woa wie nich onse Elren beschuldjen, weet jie, jieda eena von junt haft vondoag de Jeläajenheit, dise Jnod to brucken. Doa es kjeen groota Mensch, waut eene Uasoak haft, trigj to kjikjen un to beschuldjen, waut ons Voda jedonen haft. Wuarom? Wiels Jesus es jekomen un deit onse Hoaten heelen. Un dit es, waut wie em Gloowen kjennen aunnämen. Un waut brukt daut fa dise Heelunk? Ieeschtens, Numma eent, bruck wie to erkjanen, daut ekj selfst sie schuldich fa miene Sind. Waut Hesekiel kloa sajen deit. Un wan ekj schuldich sie aun miene Sind, waut ekj jedonen hab, doll woaren, huage Erwartungen jehaut, schrieen, waut emma daut es, dan bruck ekj nom Kjriez to gonen un Heelunk to sieekjen. Un dise Jeläajenheit derw jie nich luaren bat dree Wäakj wieda. Dise Jeläajenheit kjenn jie vondoag aun kjrieen. Met eene Entscheidunk to moaken, von nu aun es daut bie mie aundasch, derch dän Gloowen aun de Heelunk un aun de Radunk, waut wie kjrieen doonen. Soo, waut es de Auntwuat fa dise Heelunk un Radunk? Daut es daut, waut Gott jebrocht haft. Derch waut? Derch Jesus Christus. Matäus 18, Varsch 30, jleew ekj, nä, 36, jleew ekj, es et. Un daut es een sea ajchta Varsch, un doa well ekj von räden. Daut es soon ajchta, daut du un ekj beid kloa haben, daut wie kjennen vejäwen. Doa sajcht daut, daut de himmlische Voda woat met ons soo doonen, aus wie met däm Näakjsten doonen. Un ekj jleich dee Varsch, waut doa sajcht. Wuarom? Daut wie nich lang twiewlen derwen. Ekj weet, aus ekj Unser Vater bäden deed lang, dan wia daut een Varsch, wua et sajcht: "Vergib mir meine Schulden, wie ich vergebe", nich? Ekj docht emma, doa wia een Fäla oppjeschräwen, because doa wia kjeen Mensch, waut daut soo kunn vejäwen aus Gott. Ekj wudd väl leewa Gott bäden, froagen: "West du mie nich bäta vejäwen aus ekj doo? Wiels ekj kaun soo schwoa." Un wan du bäta deetst, dan wia ekj weens jlekjlich, jo. Oba nu frei ekj mie, daut rajcht to vestonen, daut ekj ha de Wol, de volle Vejäwunk to haben. Un dise Vejäwunk, waut wie von Gott kjrieen doonen, daut es dee, waut von Aunfank, bat von gaunz von unjen bat bowen schauft, jo? Von Zorn bat Weedoag. Wie brucken Vejäwunk von Gott fa onse huage Erwartungen, waut wie toom Näakjsten haben, fa ons Zorn, waut wie jedonen haben, fa aule Sind bruck wie Vejäwunk. Soo, doa es bloos dis een Wajch. Daut sajcht en Efeesa, doa es bloos een Gloowen, doa es bloos een Har, doa es bloos eene Taufe. Waut sajcht et dan noch aula? Un daut es bloos eene Vejäwunk, waut werkjlich schauft. Un daut es dee, waut von Gott kjemt. Un weet jie, Vejäwunk es soont nich, waut wie kjeepen kjennen. Dit es soont, waut wie omsonst kjrieen, oba bloos derch daut wie daut jleewen. Un dit es, waut ekj hia aufjemolt hab. Jo, Gott es de Aulmajchtja, un derch Jesus Christus haft hee Vejäwunk. Un waut bruck wie? Buße. Repentance. Ekj sie orrajcht. Ekj sie schult. Ekj sie de Sinda. Ekj hab daut aunjenomen. Jo, miene Elren wieren nich rajcht. Oba ekj sie schuldich aun daut, waut ekj doo. Un daut es, waut Hesekiel 18 sea kloa utbrinjen deit. Un em Nieen Bunt finj wie daut uk. Doa sajcht et sea kloa: Dee, wäa en Sind läft, dee woat stoawen. Soo, dit sent Dinja, waut wie kloa haben. Soo, ekj mott kloa haben, daut ekj sie schuldich aun daut, waut hia passieren deit. Un dan, nich daut aules, dan daut näakjste es daut Kjriez. Un waut meent daut Kjriez? Ekj jleew, daut Jesus aum Kjriez jestorwen es fa miene Sind. Soo, daut ieeschte mott ekj toostonen, woo ekj sie. Daut tweede bruck ekj aunnämen, daut ekj vejäft sie. Un aul dise Dinja. Un wan du een Problem hast, noch waut wie kjennen Generationenprobleme nanen, dan well ekj die sajen, waut du doonen kaust. Toostonen, daut du best veauntwuatlich fa dee. Diene Beleidigung, diene Bettanis, waut emma du hast em Hoat, daut es aules en connection met daut du nich vejäwen kaust. Ooda nich Vejäwunk aunnämen deist. Un wan du nich Vejäwunk aunnämen deist, daut meent, du helst die fa soo huach, daut du brukst nich Vejäwunk. Un daut es een Huachmoot. Soo, dit es de Wajch, woo wie kjennen werkjlich aunconnecten aun dit. Wie hauden de väaje Klauss een bät von de Krauft, jo, waut wie brucken dan. Wie kjennen nich ut onse Krauft. Wie brucken Gott siene Krauft. Un de Krauft von Gott es een connection. Wie kjennen sajen, von de groote Hydroline no de Transformer, doa sent Dräd aun. Un dan von däm Transformer, waut Jesus Christus es, bat ons, bruck wie disen Kabel von Vejäwunk. Däm Kabel nan wie Vejäwunk. Un wan du von Jesus Christus, un daut es daut Kjriez, daut wie derch dän Gloowen aun Jesus Christus, hee haft aule Sind betolt, un dee Varsch wudd ekj junt jane väaläsen, wua daut sajcht en 1. Johanes Kapitel 2, de tweede Varsch, daut sajcht, daut hee haft de Sind aula betolt. Un ekj hab hia mea Varsch oppjeschräwen, daut hee haft werkjlich de Sind rein aula betolt. Derch Vejäwunk. Un wan wie dee Vejäwunk haben, doa es, wua wie kjennen onse Weedoag loos woaren. Un wan wie sajen, wie haben Vejäwunk, dan meent daut, wie haben Vejäwunk toom jäwen. Daut es, aus wan ekj die wudd gonen froagen, aus du waut emma hast, jo? Gas Station foaren, ha jie Gas? Jo, wie haben. Waut deit hee dan? Nemt de Fuatschlauch un felt aun, wan hee haft Gas. Wan du no ons kjemst un frajchst, aus wie waut lieen kaust, jo, jo, kaust daut brucken. Un daut es soo met Vejäwunk. Un Vejäwunk es nich bloos een goodet Jefeel. No jo, nu feel ekj no die vejäwen, dan kaun ekj daut. Vejäwunk es eene Entscheidunk. Un wan du en de Loag best, daut du sajchst, du kaust nich vejäwen, dee Mensch es bloos mol too domm jewast to mie, ekj kaun däm nich vejäwen, dan wudd ekj sajen to die, du woascht däm nich vejäwen. Oh jo, ekj well, wiels ekj well je bie Gott Vejäwunk haben. Dan well ekj uk vejäwen. Oba soo aus dee jewast es, denkj je mol, waut hee deed. Du woascht uk nich kjennen. Ekj hab soont jehieet. Jleefst du, du woascht vejäwen kjennen? Lot ons froagen. Wan wie nich vejäwen kjennen, daut meent, wie jleewen nich aun de bowaschte Vejäwunk. Wan wie aun jleewen, daut Jesus ons vejäwen deit, dan kjenn wie entscheiden to vejäwen. Un doa es, wua de Krauft bennen es. Soo, daut es eene Sort Vejäwunk. De näakjste es, krakjt dit, daut wie daut aunwoaren, jo? De Vejäwunk von Gott to bejriepen, kjenn wie mau derch Vejäwunk jäwen doonen. Hast du mol onen een aundrem vejäwen kunt feelen, daut du vejäft wieescht? Nu räd ekj von feelen. Wie kjennen daut weeten, wuarom, wan de Bibel sajcht, daut es kloa, daut ekj vejäft sie. Un weet jie, wie finjen noch soogoa Varsch en de Bibel, ekj haud hia nich oppjeschräwen, wua et sea kloa utbrinjt, daut Jesus haft de Sind rein aula vejäft. Gott well dee nich mol mea jedenkjen. Aul de Sind, waut jedonen es, well hee nich mea jedenkjen. Waut meent daut? Meent daut noch bloos dan, wan wie aunnämen, dan well hee opphieren met aundenkjen? Sien Charakta, kjenn wie sajen, siene Leesunk, waut hee jebrocht haft, es, daut hee nich mea aun Sind denkjt. Waut deit hee dan? Hee well aun ons wonen. Oba wan wie daut nich aunnämen, dan wirkjt de Sind noch bie ons. Dan wirkjt de Vejäwunk nich. Doawäajen bruck wie to vejäwen, daut Gott siene Vejäwunk wirkjen kaun. Soo, dit es de tweede Sort Vejäwunk. De dredde, wie motten ons selfst vejäwen. Un dit es een bät een kunstvollet Dinkj to vestonen, oba dan well ekj trigjgonen no de ieeschte Klauss, wan wie erkjanen doonen, daut de Fleeschlichkjeit, waut wie derch dän Teufel aunjenomen haben, mott wie vestonen, daut wie sent veloarne Sinda. Un daut wan du un ekj aus een Kjint Gottes mau eemol wada wua haben waut jedonen, waut ne Sind es, dan mott wie fuaz kloa haben, wuarom daut je passieet es. Daut es, wiels ekj fleeschlich wia. Un dan kaun ekj mie selfst vejäwen derch Gottes Jnod, sie ekj loos doavon. Wiels hee haft de Varsch soo kloa, uk en 1. Johanes 2, doa sajcht hee, dit saj ekj junt aul, daut jie nich sindjen, oba wan jie sindjen, dan denkjt aun, Jesus steit aun fa ons, wiels hee haft sien Kjarpa aus Opfa jejäft. Soo, de Sinden sent aula betolt. Hia sajcht et en Hebräa 10, Varsch 18, wua Vejäwunk es, doa brukt et kjeen Opfa mea. Wua Vejäwunk es, doa woat Ieblet nich mea aunjeräakjent. Kjikj mol, woo daut schauft. Soo, wan du un ekj nu noch ne Bettanis sent äwa irjent een Dinkj, waut von Joaren trigj passieet es, un ekj droag doa nu noch schwoa wäajen, wan doa Vejäwunk es, dan wirkjt daut nich mea aun mie. Un dit es, waut ekj jlikjen doo. Dit es, waut ekj junt brinjen well. Dit es de Heilunk doafäa. Wan du noch vondoag met irjent waut schwoa hast, woo see die behaundelt haben, daut kaun ne Kjoakj sennen, vom Eltesten, daut kaun von de Voda sennen, daut kaun von diene Breeda sennen, whatever it is. Du hast something, waut die noch schwoa es, dan weetst du, daut du nich Vejäwunk jefst, jo? Du latst Vejäwunk nich rut. Wiels wan Vejäwunk es, dan wirkjt kjeene Äwaträdunk nich mea. Un dit es soone Sort, waut saul ekj daut nanen? Material? No, daut es nich Material. Jereetschoft, daut es nich Jereetschoft. Dit es ne Krauft ut Gott sien Wuat, waut ne Wirkjunk haft, wan du daut beläfst. Un daut jeit scheen. Doa bennen to läwen, daut jeit scheen. Hebräa 9, Varsch 22 sajcht et, one Bloot passieet ons dit nich. Jesus haft sien Bloot jejäft fa ons. Un ekj wudd nu jlikjen to sajen, daut daut kost uk dien fleescheljet Ekj. Reema Kapitel 8, doa finj wie von, doa sajcht Paulus soogoa, daut wie woaren aule Tiet äwareent dootjemoakt, ons woat endlich aus ne Schlachtarie aunjekjikjt. Wie motten bloos gaunz bestendich ons Fleesch dootmoaken, dootmoaken, dootmoaken. Daut es, waut ons Oppgow es. Un daut es, waut et kost. Ons Fleesch kaun et nich vestonen. Ons Fleesch kaun de Weedoag goot vestonen, oba daut kaun nich dise Vejäwunk vestonen. Dit es een Dinkj, waut wie entscheiden motten en Gloowen to doonen un daut utläwen. Un dit es de Heelunk fa onse Probleme. Wan wie ons uk Gott jäwen wellen un dise Vejäwunk brucken wellen, dan bruck wie uk aul dise Dinja. Ekj saj mau, du motst mol dise Generationen nogonen. Jo, wan du Trubbel hast met doll woaren, un du kjamfst aul sea, un ekj hia daut väl mol. Väl Mana, dee sajen, jo, Frues uk, ekj wort sea doll, oba ekj schauf doa sea met. Na, wan ekj mau eemol froag un jebät hab, soo, na, woo hast du Siech jekjräajen äwa daut? Jo, es wia soo mot, oba ekj schauf doa sea met. Ekj jleew, en een poa Joa woa ekj doa loos sennen, jo. Wan et soo wieda jeit. Un de aundra sajcht, hee schauft met sas, ekj saj, Himmel, opp met daut schaufen. Moak mol eene Entscheidunk. Wuarom es de Tiet, wua wie met doll woaren schaufen? Wuarom es emma met diene Beleidigung schaufen? Wuarom es emma vesieekjen, Menschen to vejäwen? Hia mol opp met vesieekjen, doo doch mol. Well, daut es nich soo eefach, nä? Daut sajen mea Menschen, oh no, wan du jlikjst, daut mott bloos jedonen. No, no, dan kjanst, dan best du noch niemols beleidicht ooda noch niemols vebettat jewast. Oba vesieekjen opptohieren met doll woaren, vesieekjen opptohieren met sindjen, daut es waut wie fleeschlich von kjlien aun jedonen haben. Un doa bruck wie mau opptohieren. Wie motten em Gloowen Entscheidungen moaken un met daut em Gloowen. Daut sajcht en Jakobus gaunz kloa, de Gloowen onen Woakjen es doot. Un dit sent Dinja, waut ons looshalpen doonen von dise Problemen. Soo, hia sent noch väl mea Dinja, wua ekj wudd jleichen von to räden. Un gaunz besonda well ekj daut eene Dinkj noch ruthäwen, daut wie dise Connection met dän Jeist haben. Daut sajcht, wan wie von Gott jebuaren es, dan doo wie nich sindjen. Wäa von Gott jebuaren es, deit nich sindjen. Kjenn jie daut hieren? Un wan du dise Connection hast aun dise aulmajchtje Krauft, dan deit dee Connection von de Krauft dien Kjarpa läwendich moaken, Reema 8 Varsch 11. Un wan wie daut em Gloowen aunnämen, dan finj wie en Efeesa 4 Varsch 3 krakjt soo. Doa es eene Krauft. Un dee well wie em Gloowen brucken. Un weet jie waut, derch dis Gloowen woat ons Hoat veendat. Un doa es eene Krauft bennen. Oh, qué día será cuando el llanto cesará, ya no habrá más dolor en el pueblo del Señor. Paz será nuestra porción, no tendremos aflicción. Día así tan especial llegará. Oh, qué día será cuando Cristo volverá. A las nubes subiré y a su rostro yo veré. Él mi mano tomará y a su casa me guiará. Día así tan especial llegará. Celestial reunión para los que salvos son. Despedidas no habrá, ni hasta luego se dirá. Oh, qué gran consolación, nunca habrá separación. Día así tan especial llegará. Oh, qué día será cuando Cristo volverá. A las nubes subiré y a su rostro yo veré. Él mi mano tomará y a su casa me guiará. Día así tan especial llegará.